Dan sihir itu macam-macam. Wonten sihir tafrik ingkang memisahkan antara suami dan istri. Wonten sihir ingkang saged ndamel napa nggih? Benci menjadi suka, suka menjadi benci. Wonten sihir ingkang ndamel cacat fisik termasuk sampai meninggal dunia. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, secara garis besar sihir itu ada dua. Nek macam-macam sihirnya nanti banyak. Tapi niki garis besar mawon, mboten garis cilik-cilik. Nek garis ciliknya nanti banyak. Ingkang sepisan nggih menika sihir hakiki. Sihir ingkang damel orang sakit atau sampai menjadikan orang meninggal dunia. Nanti bisa minta sama Pak Woko untuk menceritakan kisahnya Ibu Supiati ingkang disihir dengan dikirimi paku utawa manusia paku ingkang ditangani wonten ing rumah sakit Nur Hidayah. Dadi napa niku teng awake disihir dengan paku, di badannya, di dalam tubuhnya dirongsen niku penuh dengan paku. Sudah dibedah ono pakune meneh, dibedah ono pakune meneh. Nah, dikirim-kirim terus. Akhirnya di ruqyah. Jumlah pakune ora mung siji loro. Jumlahnya sampai berapa ratus niku, Pak? Lupa ya. Banyak. Bapak Ibu ingkang minulya, nek akeh sisan storke ne Pak Bambang. Baik Bapak Ibu ingkang minulya, itu sangat menyakitkan nggih. Itu sangat menyakitkan. Lah kok paku kita itu ketusuk duri saja wis lara, apa meneh paku nang jeron daging. Nduk ana sepatu wae teng jeron kaos kaki ana kerikile mengganggu mboten? Apa meneh paku teng jeron awak jeron daging. Diruqyah muntah-muntah isine paku. Baik, Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, setelah dibekali dengan zikir pagi petang dengan ruqyah, maka pakunya tak mampu lagi menembus badannya. Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, sehingga kita perlu membentengi diri saking bentuk-bentuk sihir. Dan Bapak Ibu, kula pribadi meskipun tidak buka ruqyah tetapi sering ruqyah, dan selama ini ternyata orang-orang yang kena sihir itu yang pernah kita tangani rata-rata orang-orang berduit, rata-rata orang-orang punya pangkat dan jabatan. Maka beruntunglah saya bukan termasuk orang yang berduit, tidak termasuk orang yang berjabatan, jadi ora kuatir nek kena sihir. Saya perlu ngati-hati kayak Pak Bambang bareng iki. Ya. Baik. Dados Bapak Ibu, iya betul, ternyata orang-orang yang kena sihir itu rata-rata punya jabatan atau orang-orang berduit. Belum pernah saya nangani pasien orang miskin, orang tidak punya kena sihir. Itu kira-kira kenapa ya? Berarti salah satu tolak balak supaya orang kena sihir niku dadi. Baik, Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, itu sungguh-sungguh terjadi. Kita lajengaken. Nah, karena niku wau sihir dosa besar lan termasuk bentuk kesyirikan, maka kita sebagai umat Islam perlu meninggalkan segala bentuk sihir. Sihir menika ada ingkang arupi wau mantra-mantra, jimat-jimat, pelet. Ada pula perlu dipun waspadai amaliyah-amaliyah atau tulisan-tulisan
ingkang mengajarkan kepada kita sinoso saking ayat-ayat Al-Qur'an, tetapi saged ugi menjadi sihir menawi kita tidak hati-hati. Teng masyarakat wonten misalipun ayat 15. Pernah dengar? Ayat 15 niku sering digunakan untuk praktek sihir, tapi itu ora dijenengi sihir, khasiat ayat 15. Jadi ngertine ya khasiat ayat 15. Cara membobol pintu tanpa pakai kunci. Napa boleh? Di situ ada apa lagi? Cara membunuh orang dari jarak jauh. Ada lagi? Cara dan seterusnya. Pokoknya di situ kalau ada yang pernah baca, niku menyebutkan ayat-ayat Al-Qur'an. Sinoso pakai ayat-ayat Al-Qur'an menawi untuk praktek-praktek semacam itu sesungguhnya termasuk jenis sihir, perlu dijauhi. Quran tidak mengajarkan membunuh orang jarak jauh. Quran tidak mengajarkan menyakiti orang lain. Sinoso teng ayat 15 niku ana NB nih, NB. Mengerjakan ini berdosa. Wes ana telu ngerti berdosa ya ditulis nang kono karo sing gawe iki. Baik. Bapak Ibu ingkang minulya, jados menika tidak dibolehkan. Ada lagi selain ayat 15 yang biasa dipakai praktek untuk sihir? Mujarobat. Mujarobat itu ada mujarobat pengobatan tradisional, itu bagus. Terus nek pengobatan tradisional boleh. Tapi wonten mujarobat ingkang di situ menggunakan ayat-ayat Al-Qur'an. Kemudian ditimbun di tanah, kemudian digantungkan, dicampur dengan sesuatu supaya parine lemu, supaya ternake anteng. Nah, itu semua termasuk bentuk-bentuk sihir. Nah, apalagi buku mujarobat niku tersebar di mana-mana. Zaman kula cilik teng Pasar Mangiran nonton. Nek bodo oke dodol. Baik Bapak Ibu ingkang minulya, malah sing dodolan yo nyun sewu Karang Taruna barang nih. Kirang pirsa ya dodol buku niku. Kok ngerti lah zaman kula cilik kan nek pas bodo niku dolan teng Mangiran kan, dolan teng ngriki. Karo ndelok maca-maca buku, ana buku jenenge Mujarobat. Kirang pirsa sakniki tesih wonten napa mboten nek pas bodo? Bubar. Nah, pripun? Oh tesih. Nggih. Di Pasar Turi ada, teng Pasar Njodok nggih wonten. Nah, itu Bapak Ibu ingkang minulya hindari bacaan-bacaan mujarobat. Di toko Kurnia ya dodol. Kok ngerti urung suwe wingi kula ngeterke bathik kula tuku napa ATK. Niku kula kalih ndelok-ndelok buku kuwi lah kok ana mujarobat. Lah langsung kula buka tak waca-waca. Lah kok diwaca-waca ben ngerti. Oh isine iki carane supaya parine lemu. Nah, dituliske ayat Al-Qur'an dipendem nang pojok papat. Oh ngono kuwi. Ning mboten kula amalke lho. Baik. Ada lagi selain mujarobat? Ada pula aufak atau wifik ingkang biasanya disebut nama-nama selain Allah seperti Tarkobin, Barhasin, Ikhrisa, Jinrisa, Sol Asun, Ya Solun, Ya Syattat, Ya Yani. Lumah tak absen kabeh. Oke teko. Baik. Bapak Ibu-ibu, dados tidak boleh karena menyebut nama-nama selain Allah Subhanahu wa taala. Syekh Wahid Abdus Salam Bali ngendika, bilih sihir menika dilakukan dengan cara-cara engkang bermacam-macam. Oh sebelum ke situ, engkang pertama wonten sihir hakiki, engkang damel sakit, damel gerah, bisa membuat orang meninggal dunia. Yang kedua sihir takhyili. Sihir takhyili niku sihir engkang mempengaruhi pikiran. Sihir engkang mempengaruhi
pikiran. Termasuk Nabi pernah kena sihir jenis menika. Nabi pernah kena sihir jenis ini, jenis ingkang mempengaruhi pikiran Nabi. Nabi seolah-olah sudah mengerjakan sesuatu padahal belum mengerjakan sesuatu. Termasuk mempengaruhi pikiran yang wow, benci jadi suka, suka jadi benci, elek ketok apik, apik ketok elek. Itu termasuk bentuk sihir takhyili. Biasanya orang datang ke dukun atau tukang sihir, iki njaluk tulung supaya bojoku tidak berpaling ke lain hati. Nah, lalu kemudian disihir supaya seneng karo bojone. Nah, ada pula aku njaluk tulung supaya fulan kae ora apik karo bojone. Nah, itu namanya sihir tafrik, memisahkan antara suami dan istri. Nah, baik, Bapak Ibu-ibu ingkang minulya, ini dosa besar. Nabi ngendika man ata kahinan au arrafan, sing sapa wonge mendatangi kahin utawa arraf, dukun utawa tukang ramal, fasaddaqahu bima yaqul, banjur percaya, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, sudah kufur dengan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam tuqbal sholatuhu arba'ina yauman, salate ora ditampa 40 dina. Jadi jangan datang ke tukang sihir, jangan datang ke tukang ramal, jangan datang ke dukun, termasuk nakokke barang hilang. Nah, dulu pernah di Jalan Serandaan itu ada dukun yang sering jadi rujukan orang bertanya barang hilang. Nah, kok perisa jenengan? Nah, saya pernah niku lagi teng fotokopi ana sik takon kalih kula, daleme Pak Fulan pundi nggih? Lah ajeng napa? Ajeng nangletke laptop kula ilang. Waduh iki aku ngerti omahe nek tak tunjukke kok iki dosa, nek ora tak tunjukke kok kleru. Akhirnya saya tunjukkan nama yang sama ning dudu wong kuwi. Nah, kula matur niku jenengan pokoke ngidul ngulon bablas tekan bunderan menggo ngidul. Mengke teng kulon dalan niku ya ana tenan rencang kula kokam. Mengko tekan kono rak ya jenenge sing penting padha. Pak Bas kenal jenenge padha. Sing penting jenenge padha. Tekan kono mak bedunduk Pak niki ya kula. Ajeng tanggal niki wis senes kula rak ngono. Sing penting kula wis nduduhke. Lah nek kula nduduhke sik teng dukun mau ora dosa. Nek muni ra ngerti ya dosa. Wong ngerti to? Ya wis, tak duduhke sing penting jenenge padha. Baik. Bapak Ibu-ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, dados sampai salatnya tidak diterima napa wau 40 hari. Terus eman-eman takon marang dukun, marang peramal, marang tukang sihir, eman-eman salate. Nah. Dan jika terlanjur kena sihir bagaimana? Diruqyah. Nah. Sebab ada orang yang dulu hendak menyihir Nabi, tujuannya membunuh Nabi, tetapi malah mboten saged membunuh Nabi tapi mengganggu pikiran Nabi. Maka kemudian Bapak Ibu ingkang minulya, Nabi sallallahu alaihi wasallam diruqyah oleh malaikat. Terus Nabi diruqyah oleh malaikat. Allah numurnaken surat An-Nas lan Al-Falaq. Nah, sebab turunnya surat An-Nas lan Al-Falaq menika karana Nabi kena sihir. Jadi kelasé Nabi wae tahu kena sihir. Kangge napa? Tentu kangge pelajaran bagi umatnya supaya ngati-hati. Sebab Nabi menika estunipun maksum. Tetapi di sini ada bentuk hikmah pengajaran supados kita saged mengobati nalika kena sihir. Antara lain saged dibacakan An-Nas lan Al-Falaq. Maka Bapak Ibu monggo bisa dibacakan An-Nas lan Al-Falaq. Apalagi yang bisa dibaca?
Kalau sihir perceraian saged dibacakan surat Al-Baqarah 102 103. Utawa ayat pembatal sihir secara umum Al-A'raf 117 sampai 122, Yunus 8182, Toha 65 sampai 70. Termasuk bisa dibacakan pula jika rumah yang terkena, saged ditambahkan pula surat As-Saffat ayat 1 sampai 10 dan lain-lain. Ada banyak bacaan ingkang saged bisa dibaca untuk ruqyah rumah atau usaha yang terkena sihir. Koyone wis buka terus kok wong-wong demuni tutup, nah itu bisa dibacakan surat Al-Baqarah full. Umpama ora sempat saged Al-Baqarah 1 sampai 4, biasanya banyak praktek sampai 5. Kemudian Al-Baqarah pertengahan, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Lajeng ayat kursi 2 ayat setelahnya, lajeng 2 ayat atau 3 ayat terakhir surat Al-Baqarah niku dibaca terdengar di seluruh ruangan. Mangke saged ditambahkan ayat-ayat pembatal sihir ingkang wau kula aturaken. Bisa pula ayat-ayat menika dibacakan pada air, media air, lajeng disemprotkan pagi dan sore. Saya sarankan kalau jenengan termasuk orang berduit jangan pakai air, tapi pakai parfum. Nah, iya, disemprot esok sore rak wangi, gitu. Nah, jadi kalau termasuk orang berduit bisa pakai parfum. Toko kayak kasturi, sak gendul ngono entek pira niku. Kasturi regane pinten Pak Babang saniki? Mahal nggih. Iya. Niku ya iso entek jutaan niku nek iso sak cepuk ngono. Kalau tidak termasuk orang yang berduit ya nggo banyu. Nah, disemprot pagi sore. Esok disemprot, sore disemprot di seluruh ruangan. Lebih baik lagi ora disemprot, dibacakan pagi sore. Niku luwih apik. Cuman kan kadang orang kita niku keset. Karena keset nggih, saged niku wau ngangge dibacakan pada media air, disemprot pagi sore. Saged pakai parfum, bisa pakai air. Nah, mekaten pembahasan kita bab dosa besar nggih menika sihir, dan hindari segala bentuk sihir. Menawi kena sihir berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.